Нохчийчохь тӀеман Ӏаморш дӀахьочу заманчохь ларамаза герз кхетавелла эскархо, хаам бо меттигерчу тӀеман комендатурехь. Инцидент хилла дахчан кӀиран 4-й дийнахь, амма хаам оршот дийнахь бен Ӏорабаьккхина бац. ТӀеман талламчаш бохам хиларан бахьанаш луьстуш ду. Шена орца а доьхуш, вада гӀоьртича садукъийна вийна СаӀуд-Ӏаьрбийчуьра оппозицин журналист Хашогги Джамал аьлла хаам бо Reuters агенталло. Истамбулерчу саӀудхойн векалаллин гӀишло чу ваханчуьра ара ца ваьллера Хашогги. Цул тӀаьхьа кхо кӀира даьллачул тӀаьхьа Эр-Риядо тӀечӀагӀдира журналист вийна хилар, амма тӀе ца дитира шайн пачхьалкхан Ӏедалхой зуламна гунахь хилар. СаӀудхойн прокуратуро хӀинцале 15 стаг лаьцна левеш ву. Телефонехула нах Ӏехош зуламаш деларх дӀакхайкхийна меттигерчу бахархошка Адыгейрчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Кредитан организацин клиентийн мобил телефонаш тӀе хаамаш кхоьхьуьйту, хӀокху телефонаш тӀе зӀе хьовзий олий, ткъа и лоьмарш организаци ца хуьлу. Хаам бохьуьйту, я телефон туху оцу стеган гергарчунна сингаттам баьлла, и берзо я мобил телефон тӀе, я банк карти тӀе ахча даккха олий. Телефонаш тӀе СМС хаамаш кхоьхьуьйту, кхаж баьллахь а, совгӀат дӀатаса ахча тӀедаккха шайна олий. Бахархошка цу курхалчех ларло аьлла кхайкхам бина меттигерчу Ӏедало. Оьрсийчохь бинчу талламашца пачхьалкхан телеканалаш яржо информаци бакъ кхета 63% бахархошна. Интернетехь Ӏорабохучу хаамех теша 18% респонденташ. Социал машанашкахь бакъдерг дуьйцу аьлла хета 15%-на. Телеграм-каналех тешам лаьтта 4%. Дозанал арахьарчу телеканалаша а, радиостанцеша а бакъдерг даржадо аьлла 3%-о. Иштта бу Маршо радион буц хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.